Istri ambo tu, Pak, alun manga-manga program Pak Prabowo ko lai. Nyo lah, ya kan? Ha, inyo lah magiah MBG ambo. Tahun 78 tu. Mulai ambo nikah jo nyo tahun 78. MBG lah nyo sadio ni istri ambo. Masakan bini gue. Ha. Ha, itu nan tak ado kini lai. Ya kan? Nan biaso, Pak. Kalau ambo ka pai mangaji dulu, maso mudo, ambo kan jo Honda sapainyo, jo motor. Kalau ujan hari tu, ndak buliah nyo tu. Dah. Di rumah salah, dah hari ujan, jatuah beko. Ha, ambo cubo sakali baitu, Pak. Ari ka magrib, di tampek awak ari ujan labek mah, ditelepon dek pangurus. Katiko tu telepon rumah doh, dulu ndak ado HP kan. "Buya, bang kalau tibo jo, Buya, ari ka magrib lai. Ari ujan." "Siko ndak ujan ari doh, Buya," cek. Nah, jadi kalau ujan ari dari rumah ambo, Pak, ambo bamantel. Urang rumah ko tagak di paga pakai payuang, nyo bitu-bitu se muncuang. Antah mandoa, antah bapantun. Ya kan? Kalau bapantun, nyo mungkin bitu katonyo. Si Naih anak rang Tiku, anak rang Tiku Pariaman, manangih ambo tagak di pintu, malapeh uda baujan-ujan. Tapi biko amplop nan dapek ngaji tu nyo tarimo, Pak. Nyo tulak. Nah, tu nyo tulak sakali jo lah samo agiahan. Ya kan? Ha, kini urang ka manarimo amplop tu nan tak ado lai. Tapi ado siko.